Ada orang mengecehan ganti malah Ustaz. Ya, para jemaah, gantinya tuh banyak dia doan orang. Iya kan? Kalau babi ni ambo jo orang umur 53 tu nyalum pernah balaki le. Iya kan? Kemudian dek dapik nan gak mudo tu awak bahasa mangai lo. Iya kan? Anyo mengandung ambo mati. Itu ya umur ambo kini lah 70 tahun lebih 5 bulan. Iya kan? Atau dicari misalnya perusi nang kematian laki lo umurnya 65 66 atau lah banyak sakitnya tu mah. Ada nan asam urat, ada nan kolesterol, ada nan darah tinggi, ada saraf terjepit, ada buto katarak. Akan mencari baban sebenarnya.